Jeżeli jesteś prawdziwą deku jesieniarą, to najprawdopodobniej ten film jest dla Ciebie. Dawno temu, zgodnie z instrukcją, próbowałam z dyni wyczarować jakieś cudo, wycinając nożykiem różne dziwne, wcale niełatwe otwory. Poległam, ponieważ ostateczny efekt nawet nie był podobny do tego, czego oczekiwałam. A tym razem podejście drugie, czyli deku dynia. I oczywiście, jak to u mnie bywa, sukces gwarantowany. Czarna farba akrylowa. Całą dynię przelatuje na czarno, oprócz tego placka, który maluję na biało. Tutaj przykleję za chwilę papier ryżowy. No właśnie, a papier ryżowy to absolutnie przepiękne jesieniarskie cudo. Obrazki są urocze, a kolorystyka fantastyczna. Jesień w najpiękniejszej odsłonie. Przylepiać obrazek na dynię trzeba dokładnie w taki sam sposób jak na bombkę, czyli najpierw drzemy, a potem przyklejamy, bo w innym wypadku bez darcia zrobią nam się bardzo brzydkie zmarszczki. Klej do dekupaż i lecę jak zwykle, bo na dyni wszystko przepięknie siada. Najpierw smaruję białą powierzchnię i smaruję klejem troszkę za grubo, żeby mi od razu nie chwytał papieru, a potem po kolei przyklejam te naddarte kawałki. Kolejność przyklejania jest dowolna, można lecieć w jedną albo w drugą stronę. Całą pracę polakierowałam lakierem akrylowym matowym, a teraz będę robiła coś w rodzaju dziupli. Chcę osiągnąć efekt, że w środku dyni jest inne życie, jest inny, piękny, jesienny świat. I ma to być taka dziupla, przez którą nam się chce do środka dyni zaglądać. Masa super lekka, jakiś wałek oraz mąka kartoflana, którą posypuję masę, jeżeli cokolwiek mi się do niej przykleja. Najpierw wycinam koło, a potem robię efekt drewna. Zaczynam od wyciśnięcia ekierką szpar między deskami. A potem wzięłam dłutko i po pierwsze pogłębiam te szpary, a po drugie maluję takie nierówne kreski wzdłuż desek. Na tym etapie te kreski wcale nie wyglądają dobrze, mówiąc szczerze, to w ogóle nie wyglądają. One dopiero potem zrobią robotę, gdy glinka wyschnie i całość pomaluję. Dwa kolory brązowego mieszam niedokładnie i moje dziuple maluję na brązowo. I na tym etapie jeszcze żadnego efektu drewna nie ma. Trzeba pomalować na brązowo, wysuszyć i dopiero pobielić. I wtedy zobaczycie, że dzieją się cuda. Biała farba akrylowa oraz pędzel szczecinowy. Nabieram odrobinkę farby na pędzel, gdzieś z boku go wymalowuję, żeby praktycznie tego białego już na nim nie było i wtedy delikatnie przelatuję moje drewno. Gotowe dziuple klejem przyklejam do dyni. Okazało się, że moją białą plamę pod papier ryżowy namalowałam niedokładnie, ale nie szkodzi. To, co wyłazi, zamalowuję na czarno. A na koniec to, co tygrysy lubią najbardziej. To, co naprawdę robi robotę, czyli cieniowanie, które dodaje fantastycznej głębi. To nie jest trudne, trzeba mieć po prostu odpowiedni pędzel i odpowiednią farbę. Wtedy cieniuje się prawie samo. Zrobiłam dla Was film, jak cieniować, jak nauczyć się cieniować, bo to naprawdę jest prosta sprawa. Jak jeden raz złapiecie ten trik, to potem już zawsze Wam będzie wszystko wychodziło. W opisie wideo zostawiam link. Oglądajcie i cieniujcie. Moja deku dynia jest gotowa, ale postanowiłam, że zrobię jeszcze dynię w drugą stronę, czyli wezmę bombkę i przerobię ją na dynię. No jak robimy sobie już jaja z jesieni, to na całego. Bombkę najpierw pomalowałam na pomarańczowo, a potem, gdy była jeszcze mokra, przeleciałam takim troszkę brudnym pędzlem, żeby ten kolor nie był idealny. A na koniec dodaję takie podziały. No i jeszcze pochlapałam, żeby moja sztuczna dynka nie była za ładna. No i jesieniarski dyniowy zestaw uważam za gotowy. Ciekawa jestem, co myślicie o takiej deku dyni, no bo w sumie nietypowa. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i że zainspiruje Was do Waszych pomysłów z wykorzystaniem deku w ozdabianiu dyni. Jeżeli coś zrobicie swojego, to zapraszam, pochwalcie się na Facebooku, na naszej grupie Inspirello i Przyjaciele. A jak zwykle linki do produktów, których używałam w filmie, zostawiam w opisie wideo. Do zobaczenia.